Tuone nei pese o lai titi Samoa. O mai nei vai aso. Te ia lula ta vale sa ili de mana mio nga luenga to mai le nga o le tuol nei pese lo mafofa. No pe speciale ama malingi o lo mata. Mau fa pe. Ve ia le tu. Ele o le lotu e fio mai su a watu. A o lana whanau. O e matata ui a teia. Lapu no te waro futi atu te taro. Lo matou ta mai e o lo fio mai langi. E uma mata upu marangangana e whawhitai ai la wa fio. Matou te whawhitai wa oe o le atu o le tupu o le langi ma le lau langi. Nai whaia e mātou e fōlinga i ate oi. Mātou te whawhitai i lo walo pele na fōa i mai mo i mātou o lau whanau. E le ai se le leina o le leanga ma le agasala i o luma. Na mātou whamawalunga ma whia sili atu le mea nai whaia i mātou. Na oe na ui na mailo nganga pa ia. E fsosoani e tai tai. Ina ia le tu la fo ina mātou pei oe ua mātua. Ua whtai le tu le mafuta mai o lo nganga le nea fiafi. Mātou wala au le ia fio mai pai ane pai fo, pai mai. Ai me se la o na silio na whatau wae le nei paneta. E le iloa e le whatau wae le iloa na whololo whingalo. Lo whatali lo nu. Ai oli ma fia leli e. O walo soifua oe nei filfilia. I lo suafo ma tutalo tuene. Amen. La solo sul valu iulai. Ele te sanga ta siva ta sifa. La sia e sia mani le laina la titua oia i malo polani. Tau waina ia tunu e lua. Ele ngata ina ia tunu e lua. Ai wa fia ai le atu Europa. Se o lava i Samoa. Ta ua le tara fa solpito. O le taua mua o le larolangi. Ele umbi atu. Ai to se faia fo el malo sia mani. Ia le lava malo maisi malo e tua oi. O lana wha moe ina ia pule e ia le larolangi a toa ma sui le whilangalo le tua. Ele me whai una toa tu whatasia. Se tasi malo larolangi. Taua le nā taua le tala whasolpito le larolangi. O le taua lona lua o le larolangi. Asa momoa se tema tasi iwa. Tolu iwa se e pa ia. Le fasu tasi iwa whalima. Le mtau tia eo i Samoa o nao se tongi o le whawhanua. Ai nao o mai ai au penga. Le mtau tia o le malanga le oti. Fola. Whatali le larolangi. Matangata, tai o malo. Ele tau e tau aluna tolu o le larolangi. Whamai tanunga matangata tustusi. E sili atu le matau tia o mea tau. O lo iai o na pone iwa nao se o omio se paten. Ele ato se vai aso, ele ato ni aso. Whamai le upo Trump. Ele au sainga whai mai e lu e fuefu uma sainga. Tau tia o mea tau lo iai nei. Pe tai le whanau o le tua o te mlau tau atu. E iai leisi tau ai sili atu lo na matau tia. Sili atu lo na matau tia i le tau a mua mua. Sili atu lo na malosi le tau a lo na lua. E sili atu le matau tia o na upenga. Sili atu le maoe. Sili atu lo na malosi. I le tau a mua lua. Ma au penga o le tau a lo na tolu o ta penga tu e le laulangi.
Mai o le taua na amata ma le langi. Eo i angelu o le langi. Eo le fonga e lele o le amava e vai. O le alanga lunga. Ono le matau tia o le taua. Alu sili o le ale taua. Sila le tātou mau amata nei ta ele nea fiafi. La tātou whai tau whatasi tasi lua. Tā rako al fufine. O e ua tausi pola inga le tua, ma ua ta ofi le mahu i a Iesu Keriso. O le taua le siri le matau tia, le o lo tauina nei. O le taua i le vā o le tarako, ma i la tau o e ua tutoe o le whanau o le fine. Tamu statu amen. A tonu e whapei fo se tasi, nā le taua le nā taua e lei amataina. A o le fiafure nei o te whamanino mai a te au. Ma te whamamalama mai lo ma fawhau. O le taua le vā o le tarako mai o lo tutoe o le whanau fine. Ua umau na amata ma o lo tau nei. It has started already. E te alala mai o te tuatu o lo tau le taua. Ia me se ameneri ele tua. Me lau tu o le tātou whe au, o lau tu foi leo le whono talo. Tasi lua. Tau o le toi tu la, ma le wala au o le tu la e sfumatas. O le tau o le toi tu la, ma le wala au o le tu la e sfumatas. Se lau te, me i tasi tu au te lolo o tau silofia au tumna te review, ina ia whaingo fia i le whe au i le fiafiri nei mo au. I lau mai o le whea o le tua. O le tua o le Elohim, masani mtātou loina. E tolu, le tua le tama, le tua le alo. Ma le tua le nganga pa ia. O ia o le tua moni mar whamaoni. E lei seisia tua e o ma Iova. Ta ua e la parteriaka i whengen tuai o Iova. Yahweh. O ia e moni mar whamaoni. Oia o le tua whaiwawenga, oia o le tua mamana, oia o lo iai le mana waola o tanga tauma. Na te whaia se mea ma le ai o se mea. Na ia whaia le manu leha ma le ai o se mea. Na ia whaia oe ma le ai o se mea. Malupo e pelu whamai, oia o le tufunga, oia o le architect, oia o le artificer, oia o le builder, oia o lo iai le iPhone, le laumua, le tuli matai ai Paulo. Mai Paulo le ai o te fia ai. Le ai e whai e lo nā tua le atua moni. Ai reo tasi lo nā tau whira ngalo. Kene se mua whaupe lua sulu ono whamai o maia i nā tātou whaia le tangata i lo tātou whatusa. E tasi lo nā tau whira ngalo. Na whai ai le langi mana langi whaia le tangata. Le pare ali o ana ngaluenga umana whai. Umana whai le tangata u whai le aso fitu o le vai aso. O le whai longa. Longa tangata, lana tangata, mai Iova. E ilo o ia na whai le langi mana na langi ma whai le tangata. Se me stato amene. Au iei le mea wa tupu. O Lucifelo le angelu wha moi moinga. E skelu lo suvalu sufa o wha maua lunga o ia. Lau sila fia ma lau iloa. A o le awa ili mai le mafuanga o le taua lea tātou tauinga nei. O le tulia mai lea o ia ili ranolangi ma le tasi vai taulo angelu le langi. Se ia o sau i le tangata e le tuso kene se sfulu valu e o le sfulu. Le tangata ingo ia anima rota e tupunga mai a noa. O ia o le atua pepelo e tawai tapua inga o le asa. Le tātou ti taua nei le Sunday le aso le la o le aso sa. Ai o le Sunday o le aso o le la. Le atua whapau pau. Wa au mai fo e satani lana ia aso. Ma ana perfeta. Ina ia tai ese ina aile whanau o le tua. Awana i osi whengainga pe le tua. Awana i eise whai longa o le tua moni. I lunga o le pānetere nei. Ngā tai lea ina ua sala laulangi. Tau tino i Iesu Keriso. Ina whio ia le tua tiso kena se tolu sumare lima.
na o le anga sala ro la langi tau tino loa a fai tau tiso petelu fa mai na saunia le tua le fa o tanga ai le I fo inga le paneta le nei tātou te ai o le fo ngia le nao le tātou tua ta me sa mene via le tua sau lua ia le o ia tapua inga sa yo le temio Elia le tua moni o le nuu o le tua tau sia le sapati o le tua Israel le tau sapati e o mai le whengenga fau le tātou te ai soifua Iesu fatua Iesu lana e kālesia so o e to suma le lua aveina po le kālesia o le kore out o le tino ke riso e paia e mama Iesu ke riso se fia e le kālesia o le kālesia e paia o le tino ke riso tamo statu amene vi ele tua tamo statu amene vi ele tua e toi whamanatu mai o le ekalesia e mamalu e paia le ekalesia o mea umai whai tonu e paia e lo se ekalesia se ainga po se tangata o le ekalesia Iova e paia Iova e paia le tua e whapena una paia le tino paia o Iesu me nana paia le ekalesia le tua e mama ai ale tua pelo e sau malana sa mai nu fa pau o tangata e lungi a ngelu manelangi a ngelu ma sispaneta po ni aliens e fai foi lana e kalesia leo tau silfia ai se uma soon ma malama le tawa sau satani le manu fe ai le pope mana perfecta mana onga ai lunga le ile maunga karmelu tu wai le tangata Elia tau fa maunia ai le fata fai taulanga Iova, le fata fai taulanga le aso fitu le sapati o le tua, le fata fai taulanga paala o le ulu ai aso, alu le aso a toa e leise lana o mai, leise afi na tongi mai e satani, ta ofi e le tua, aisea, o Iova o ia o le tua moni ma whamaoni, o lo tau nei le vao au o le tua moni, tau ma au o le tua palo, Kir fia ma fonga na vala wina o ma o le tua. Tato mai tau. Ko me upo le tua lo no o filfilia o tau e fai ma o mo mau. Ta me stato amene. E lo tau tala le mo mau Iova. La tau tala le mo mau o ila tau le nu o Israelu na filfilia le tua. Ina ila tau mo mau atu. O Iova o ia le tua moni, le upumoni le tua, le sapati le fai longa le tua. Na o Iova e ai le ola. Si sira tau le kalesia le tua. Tatu mamala mai, e mamā le kalesia le tua. Ta me statu amene via le tua. Saumale au. O le au, morfanga. In ora ina ia mawhai o na alu I luma lau, e me mei tua. E rei se au e me mei ngai luma alu ai ngale me koe fo mai kua ia ka ua. Ora au e me mei ngai kua, a mene viele tua. E ko fia ka kou ala lava me mei kua, e le alu ai luma. Wa kale kai me le kua e whamamulu la au, paka! Fia ngi mea kako vai I me kunga ngau ngau leo langa. O lae lave ka ofi ka ua. Namu se amenge vi ele kua. Namu se kako amenge. Kai le launga po mua mua. Koe mawhau whau ifo lau koe saur kei ka imka ngaruenga. E koe kuu hei lau kofi. Au kei lo le leia. E la koe whaasanga me au ia. Saur fe au mua mua. Kere kalo I le kua o le wheau o le lofa, awange ngisi o kākou o la e kuwainga mamulu, whaali e le kua kālengi, whaali e le kua, ma pere sino o malosi, e kawai le kala le lei e le kua, I le koe kura, ono le lava e kosa I kua. Au mai ha mea, yaso la. Sau wa malau mai mea le kua, al teime whamamulu rau. Whamamulu la whai laura I le kua, a se kaua. Nge ke ula vea iau pengo le kaua.
Le mai jamin. E le lei la vea o lai kau, a leanga le la vea ku fa lave o lai kau. I si kau le waki, ma sangi ai ngal fa mangaku. Saua leo le nuu leo le tua le kalisia le finga kuai. A fia o mai Yesu kulai mai le upumongi le kua. E kalisia fiku ngala ko au mai le fionga pa ia le kua. Le kalisia mamba. Le upumongi Yesu e faola. O mai le kemi o William Miller fa msiwanga. O e wakulai mai o mai le finge. Lokele. Uma ai kulai mai le kalisia a so fiku sa mo ku wokas. O e ua te toi o le whanau le fine. Sa le te tauna i sei tūla. E te toi. Se wala au le toi tūla. A o le alofo le tua i atea. Ana le ai le toi tūla. O te le ai le langi ma le ola i whanau. Pēnga o au le karaka lungo le pānge kane ngei. E whaola inga ongo le kula e sumkasi via le kua. Aisha. Ina ia le whano se tasi e whatua tua i ate ia. Maua le ola i whawau. O tātou la o e o te toi o le whanau le fine. I sila le tau la tu whatasi. So mai. O futau e ato toa me le tua. Ia le tua. Ao le tā rako. Mai tā ua le taua. Le tātou whalonga i whanau i tāu. E tau le taua. Ma tātou te alo tau matangata. Au ali sili fai pule mali o le poliulo le nei lau langi ato manganga leanga. I mea o le langi. Lana me o te avatuai. E le i wala wina tā ua le tua. Tātou te o mai e tau. Lesi malesi. Ta mese amene. Ta mese tātou amene. Tātou te leo i o mai e tau lesi malesi. Feutai lesi malesi. Whaleanga e lesi lesi. Amene via le tua. An tātou te o mai, tātou te tau. Mai le tuse o whalinga sulu sufitu, whai longa e lua. O e tausi polo inga le tua. Ma tā ofi le mahu ia Yesu Keriso. Lua papamaa o tu la fono. Papamaa mua le vā o le tangata molona tua. Wale tu lia mai e lau whalusaya mo lau sātu kai o mataitai. E se whaiaonga. Ai tuli mai le loia o tangata o lana tālengi leo mea tau tu la fono. Tuli mai a Yesu e sua e le whiringa alo le Yesu pe whape i pe moni o i o le alo le tua. I lau aue. O le wheo tu la fono isi. Mai le whitala inga Yesu. Ia e alofa i lo tua. Lo loto ato manatu malanganga ato. Balosi ato. Se mi sa mene via le tua. Le papa maa mua le na. Asa fitu sa moa tutotas. Ele na le alanga e tausil sa pati. A o loto lai le anga le loto lesi lesi. Mi mita tangata iuteia o tausil tu la fono. A le tua le aso fitu le vai aso manatu e whaao ai. Ai tausi le sapati ona ua ola wa uman faolaina ia Yesu Keriso. Fai longa le na tausi pola inga momua i le vā ma le atua. Lona lua, i le vā, le papa maa lona lua, ma lona uso a tangata. Me stato a mene vi e le tua. Tō fia tātou o le alanga o le, i tono le whanau o le tina, o le fina o le tau, au le loto i le anga i le si uso a tangata. A whai le uso tangata se me le lei, a ino e ima whale angai. Sil whia mea la ina whapea na oe mau. Ta te lo iai le au taua le tu oe o toa le whanau le fine. A le taua le na, oe o te toa le whanau le fine. Tausi polo inga le tua, ma ta ofi le mau po le nganga o waloanga. Le eise se senga, Paula le me ese aia se fitu sa moa toa tasi, ma lotu uma le lalangi, e o le lotu tele, o lo ta ofi le mau ia Yesu Keriso. Ia le tua. Nau sili le tasi o kāseni fe au ko fenisi le loi klaskeki, la wai sini nei.
Fatula me o le to ela ngai. Me le la tu la mission. Wa ro me li o le o se tasi o ne fu ave ulunga. Ai sa la mission il le tio. E fe alo fa. O lo ma tu tereno va tu. Na me alo il feo. E te lo sa o ta feo to. Wa tu peta te ainga, pete ita te au pule oi. Ai o ta feo. Sta to amene. After lo uso lau. Toa. Fa mai lana mo mau i tia. O la tu vai atu, stam fiu tam fai si ilunga le tapula a pe o tatu siste. O lema fai. E o ile songa au mai le fion pa ia le tua. Fili o tale te me te fo ia moni le tua. Tangata tole loto eleva ai upu matala mawinga o tangata. Ai sia, wa uma le teimina me ia tua, o le teime anu ruma. Lo fita to o la tau sa pati ma langa fana u fine, ala anu i tua. La anu ai tua ele me faina suia o le langa. I sile ta wele. Fisili. Fa pe feo na ta wina ele fa na o to toe le taua le tua. E fa pe feo na ta wina o le taua. I sile tau tatou tusi fai tau. La tat fai tau fa tasi fai pe tolu fa mon lava tasi lua. Ma ua e ei me taua e tu mai le no tanga like mai so tu si live so Simon tatu feau o si la mai ei me taua le mau le to momoa o le tala fa me le fa punga le tala ua walu le ngaluenga Yesu ma lau so tala I fa ola le fa na o tangata wala ngona le fie tau sambi o leva alu le ngaluenga o fia ai o mai lo e o su se la to me ai tau sami ai ai va ai mai le moto tangata ma wa lo atu o Yesu lo atu lo Yesu tau fetuli atu wa ile ai Yesu le mato e kalisia la mosai e so mato no e lumo falo foi feau e tu si ai upu fa pe e a ngale va ai amen e tangalo e suna va fenga atu fa penale me na tupu le nu lea. La na ta fao isi. La na fai mea loto le tangata. Ai va ai atu o Yesu la le. La o ifo malana uso. La eo ala tau le su ala tau mta la o la te fato se me ai. A o le ta u o le va ai. Va ai atu a woi. O Yesu le li faola. Wai lo Yesu. Amen e viele tua. Amen e viele tua. To fita to leo mai o ti tali tonu ana o to le sila fia Yesu to tele fa malo si manefia fi amen fa penal me vai o tu wale va ai I tangata a fa mai wai lo atu Yesu a tono lai lo atu la so o le to au la so a so e to fua so o ma winga le fa pe no la so ai le va ai tangata I lau so na la to va ai atu ya Yesu wai lo atu Yesu wala to lo Yesu le fa tanga wala to lo Yesu le na winga mai le alo le o yo le alo le tua familia ona la to tau fe tuli atu ai le ya Yesu amen aisha familia fa pura so foi ona o Yesu e muti vale lo na lofa ia te oe, ia te latou. Na ia maliu mo a tātou ang sala. A fai tau fai puna ila loi futou sumar wha angai. Mai wa fio ane Yesu, wai lo atu le moto tangata to tele, wa mai a te ia. Sa ia na o mai wa mua ifo ia te ia. Ma futa mai a Yesu. Fia I lo Yesu, fia wha longo ia onga Yesu. A o lo Yesu. Alu la so umi la onga.
langona Iesu le muti vale lona alofa ia te lato. Sia fia whanau le tua nefiafi. E whapena ale ala na saunia e le tua mo e maa. Lato le whale whtawhai. Le lalolangi. Ta ua lo i ai le lalolangi ang sala. A o Iesu le ato le whale whtawhai na whātua e le tua. O a fia mai o mea umar whale whtawhai e whasanga ia Iesu Keriso. A fia mai Iesu e saili a tau e mauna le loa. Au tau mai a Iesu Roma 5 whaipu mua. Mai ua tau mai a Iesu e tau wa mio tonu ina i tau. Me lupo le tasi taratana sa whametia. Mai pasta. Te leo te mi te whaunga le whanefutawhai. Whaunga le whanefutawhai. A pea au le whaunga so ngā whanefutawhai. O ke kisira fia li uso. Anga o le malama le whanefutawhai. Mo le vanga e la vea. Ai sea, o ia o mai ele whaua le tua. O inga li ua ai le whaiwhau lea. Kau te o mai a Iesu ka ko le lalolangi. Ka kou e anga sala. E le whamasingo fua e le skaraka. Whawhia kak whalongo le makai o siku. O e tau le toi tu lai sfumartas. O e o te tō le whanau le whine. La tau te le whamasina fua le starata ma le starata. Ai vai o ia salambo. Whatua tua ia Iesu. Sau te tonu. A watu rona ola e whai ma taulanga ola. Taulanga ola whapewhea. Whamekatia e lua sifuru i Apollo lava ia. Ua wha sa tauroina wha tasi ma Keriso. Nena whatuai, ana o le mamalama le tala le lei. Le whale whtawhai. Whapene au te le liua. Nena e te whiwao e te ita mai la watu le whiau. Ai ave ar whiau. Ave mar whapaina mar whamaoni. Mana tua tala se utina. Laulahunga mua. Au te le tia mai o le whtau lotu e whamitala lotu. Launga le mwhaina ngalo. Tau le tau le lei. Mitala se utina. San. Launga mai e whaimai kau le lei. O ngai whkai loko. A kau e lei sa o menga whai o ngai whkai loko. Whak i mam. Ai wa ukalia Iesu mar whaolkanga. A se fiela. E le ngalo kalio Iesu. Ai whaonga Iesu oe mau. Wa umang kakalia Iesu. Wa ave ka ua le ako le papikisonga. U ka salmo, u ka whakuakua. O saingia le whengainga mai sui ara le papikisonga. O le whirangalo Iesu. E te tauna whaongalo soifua mono uola. E taua le taua. E renga le papikisonga ngofo. A mene via le tua. Ai tau le taua. I leo langa ta wā mio te nuina. E tau le taua, ma le loto o salmo. O e toi le whanau le whine, e tau mo Iesu i le toi tu la sultasi, ai tau ma le whatua tua i a Iesu Keriso. E sau i a Iesu Keriso. E le sau le lotu. E le sau le tofinga. E le sau seisi mafuanga, ai sau ona o Iesu Keriso. Mafuanga na na fasio tia ilo longa tuai. Mafuanga na osi whenga ngai o Iesu Keriso. Waina e loa le leilo na tua ma le alofo Iesu eke. E toi soifua maola, ai lo wola so langa fau, wa whamangalo Iesu, wa fufulu a Iesu. Wa ave o ia matangata fau i a Iesu Keriso. Wana foi leo langa tuai, ai wa fuataina le loto. Wa ofu lo fau i mai a Iesu Keriso. Ya me sa mene vi le tua. Pese se, pero na mole atu fa pese se mole vano fa ola inga. Ia vi le tua. Fua mai la unga pe fa udeva. I sila ka we. Mare ko yo fast fulu fa lua. Me woku. Fia ngelo Iesu. Wa lofa fa mer por kuspaia. O na lofa muti vale ai le o ia.
Mai ua vai atu le motu o tangata, le whanau tangata, ua peo ni maa moe, ua wheseta I solo e leise leo maa moe. E whapena I tā ua. Wheseta I o tā manatu, wheseta I le eise o whaolatanga o iai, ai ua au mai tā ua Yesu ua whaolainga. Whesili Yesu au mai loa, a reto e lima, mai e lua lau. Nara, mai a Yesu. Whametuspa I ele me mua na whai Yesu. O na tepa e lea o ia I le langi. Ia me statu amene. Sirfila upenga tātou te manu mālo ai. E lo le tepa I le stangata. E lo le tepa I whaiwheau. E lo le tepa I paima la whai. Ai tepa I le tua le langi. O la upenga mo e te toa whanau le tua. E tepa I le langi. Amana fi whaonga oe mau e le tua, tepa I le langi. Tepa I le tua. Vava ai a Yesu fa mai paulo tu se pelu, ia tau tamamo e le ala tanu, mo tau vava ai a Yesu. Amen e vi e le tua. Va ai a o ia Yesu. Ai na ia tepa I lona, a tua lona tamai le langi. E lei whapei fo Yesu o au le alo le tua, e iai lau tino tua, e o la whaongalo tino tua, o la whaongalo malosi, o la whaongalo pō. Aina ia tepa I le langi. Na umana tepa I le langi. A langa loma Yesu. Whawhitai lau ta mau le langi. Se misia mene vi ele tua. Se sila me tupu pe tatou vai ai su le langi. Salamo e ono sfulu fau pe wha. Tasi lua. Sila fia. A tatou tepa I le langi. O le ata o le tangata e matau I Iova. E wha mua le tua. Fesili I Iova. Le ala me whina ngalo ai le tua, o wha mua le whina ngalo le tua, wha mua le taua le tua. Maere, na e whoa I atu le tanga vai, mo e mata tau I ate oe, e si I tia I lunga, ona ole upumoni. O le whanau le tua, la tau te matau I le tua, e si tia I lunga le upumoni, le tanga vai le tua. E le si tia tātou, tātou te le tau e vi ia ai tātou. Ai tātou te tau e vi ia lo tātou tua. Si tia lunga lo pumoni. E sila mai le lalolangi le whanau le tua. E muli a watu le whaau. Ai vai e tātou a mio iai lo pumoni. Amen e vi ele tua. Amen e vi ele tua. Vai lo a mio vai mai la a mio. Ta te whao I atu tātou me tātou te whaia. E iai e su ke riso le pumoni. Sava vali le tula fono le tua, e usitai le upumoni po le tuspai a le tua. Ona sfulfa su lua, tasi lua. Wa o ia na te solia e ua ita mai, whamelupu a tā vita. O Iova, e māsani ai tā vita, a waewa ai a tā vita I a Iova. Ele vai tā vita I lona malosi. Mai, o le tua lava e whai ai I mātou matoa. Me sa mene vi ele tua. Tala ia tā vita. Ele filia tā vita ve ma fita o Israelu. Whai fonga le qualification tā vita e wheo. Matua fua moa. A o le loto tā vita na tike le tua. Pasi lumo I ova le loto tā vita. A mene vi ele tua. Whapena tā ua. E le whape wa tālo lotu tu tonu le kāle si aswit sa moto tasi. Ma tā ua tātou e o toi o whanau whine. A si sila mai le tua tātou loto. Ma tua ex lava e le whaio. O le loto le ki o me uma. Si sila mai whamere poto solmona. Pato te whalu futolu. Ia silio na leo ina le loto. O le loto e tu punga mai ai le amio. E le eise me le mawhai e le tua na whai. Na o le sua vai. Na liua e le mana o le tua. E a vea ma waina le lei.
Fai matoa. Ina wailoa le tua. E lei fo I tavita. Ai sea. Na tau mo lo natua. E pele lo natua. Fa pena taua sistek. Ta te tau e lo taua. Ai ta te tau mo le tua. Ai sea e pele le tua e lo finagalo mo lo loto. E si tia taua. Ai si tia Yesu Keriso. O le upumoni a Yesu e si tia. Le mafua ina whaile malu lai. Tato. Amen e vi ele tua. Rata I lea, whai pue lima, salame ulua sifuru, tasi lua. Mātou te fia I lau whaalutanga. Le suafa foi lo tātou atua, tātou te si ai lunga o tātou te rawai. Ia whatau no wina, Iova, au, te talo, umara. Vai le te talo o tangata, le ana a mata mai ele, ia le whiau mo e mao ne fiafi. Le tangata, lai te talo ma le whaola, lau e le whaola tanga, au e Yesu Keriso. Whamai te talo atu, tali mai Yesu. Amen e viele tua. Ta mastato amen. Mana tore iane mta pue, e sulima whai pue fitu. Whamai, pau ana mana onga. Ia pipi le la lao le vine, ia Yesu le vine moni. O mea tau te ole mai ai. Whamai lupa Yesu, o te whaia mo o tau. Le whafoga, pau le whanaunga, ia tu maule la lao le vine, ia Yesu le vine moni. Tu mau whapewhea, whatua tua, tu mau a Yesu. Amen e vi ele tua. O whamailia, o mea tau te ole mai ai. Ta talo, whamai o tātou te talo uma. Whātau nuina e Iova au te talo lava. E ana le tau nui si mea. Sila fia le tua e le anga ai tā ua. Lua, e leo whaola inga le tā talo. Ai a whapia ino tātou loto, whamelupu la whiong pa ia le tua. O tau a mio le anga mo tau a sala, wa turi ai au mata o whaga. Tā ua le sau I le tua, ma sala mō, whātua tua. Vaenga so fuai. Wa umana te pale langi. Ua whaftai. I sila tau le vaenga mulmuli le tātou langi. Wa umana laua. Whaftai le talo mai. Ua whaftai. Te talo ma le whatua tua. Whafetai mo le taimi nei. Toi whafetai mo le lumanai. Se ma se amene via le tua. Ai mafua na le tali le tua. Whaitau le tusi matai o nai tirwhia maulua. Nā le umau te talo. Moeloa. Ala tamai o le tua. Le tua au le whamasino atu. Waru le taimi e poto satani. E whaaru tātou taimi e whamasino ai pai mala whai. Ai le vai tangata I e tofu tātou mo la ngana mai ai e le tua. Tofu tātou mo tāleni na mai e le tua. Whamaoni lau tāleni au whamaoni lau tāleni. Ma rupa pole ai feso ngalu lue fatasi me uma. Amen e vi ele tua. Amen e vi ele tua. Rusi we famaoni ma famaoni I tatou tale ni mai le tua. Ora si me e se le matango fie lo vai. I lo fama mlambe le ngao le tua. Fama rupa matai. A mai le tale ne tasi. Ave le tele antale ni. O rusi. O ai le tele antale ni. E fia. Lima fa popole lima usfulu. Sa tau no fa pera matai. Sole. Kele lau kaimi, kele au kālengi. Le lava le kaimi. A mai le li le lau rifo. A whamena matai. A mai le kālengi ngai kasi. A ve lai kele kālengi. I fa whola kākou. Lima kālengi. Fa popole lima o fia. Usfulu. Koe au mai marka lenga lau kamale pa ye. Koe fa popo ai sfuru fa popo kasi o fia. Le kula sfuru kasi. Te koe fa fonga. Lima fa popo le lima o se fulu. Fa popo marakasi al pa ye le moe le fa maungi le fa kokua. Fa popo fa kasi wa sfuru kasi o le kula sfuru kasi. Le kula le kake yai. Not tomorrow. Not yesterday, but right now.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ai le sila firma o le loa le taimi lau tai o le taimi o le taua. Amen. Taimi o le kaua o le kula e sukasi. Di sila ka ua le me fai ai. Ma kai onga ko sukolu fa kasi lua. Wai sai le malo le tua mala me tonu. O le fa popoina tu le o ia me uma ya te o tou. O le nei aua tau te pole le aso tai au. Aua le pole le aso tai au yana lava mea. E te tau le aso lona lava le anga. Ele o le mua le tapenga tatou mea. Le ai e mua sa ili Yesu. Le ato le whanafta whai. Mua tatou le leima Yesu kariso. Ngā ioi le mana o le tua. Le tau tino Yesu. Wha mua. Au le pole tai mai ai le tua ia me mua tai au. Whataria le tua mua tai au. Amen e le tua. Se la me fitu wha ta silua. O e lava le tua o le whaivavenga. Wa whai lolo malosi. Inu. Whamalupo le tua. Israelu. O te whaia se me fau ia te o tau e amata atu nei. Whaingtana whai le tua me fau. Nā tātu tau tala mai loa. Ai le sa vali ai. Mai le pai e nā ruia vai le loi. Tele mo le talo le whatuatua. Alu loto e moe. Au te talo mo le whatuatua. Tari tonu le mawhawhau. Mindset umatua se lau pasenge. Wa umana tā penga i le tua me uma. Tui lunga. Alu sa ili tui talo. Ole sa ili tui. Ole sa ili tui. Ole sa ele tui. Amene vi ele tua. Ai wha mua le tua. Whaftai tātou tua o te punga. Whaftai le tātou tua o te punga. E sa ile o tātou loto. Tātou te matatau ia i ova le tua. O a mea uma e maua. O a ngā ruanga e maua. Ave ia i ova. Tātou nua le toi e niso tātou o lai whai ale a mio pi o tono ngā ruanga le tua. Tina nei lo le aso le tuk ta punga a whaasao mai a, whaososo mai a. Ma liulo tina. Lei se tu au ta punga. Me aso muri o misionga. A tatu teita i lua e pusi telefe atu sili au. Parai pinflue. Vili mai tina o la inga i lalo sini o ma liulo tina. Whatangisi, whatuia e tangi mai, e lo sau kinga o lo kinga. Naku viri, ka koe kai mkanga luenga, whai lo, viri mera kai mkanga luenga. E sau, whatuia it's okay. My mom, she's resting in peace, waiting for the second coming of Jesus Christ. Ai au lau te ola, pe ua o saungi le ngaso. Fa mo mole kwa men mama vai nga mo soki nga mo molia mai san bo fe ke yai a woki fa mo mole kwa pa ua lo olenga mo molia ki oi fa mo mole kwa donc mam ka ko fe lo ile langi me lo le fa e fai va venga le kwa e anga kare wha mua le kua, le aiso ka ko wha kua. A o iova lo wa tua e te sina fia le lei mauloa, wha mua le tua e whai wawenga le tua. Waenga muri, ona tofi lea i arito. A mai loa se tāua nei tala iau. Nā le au mai lava ia i su arito i lima. Ai sila lunga, whai mani whawhakai, kufa lo rau so. Kufa. Kango mai oi le mea. Sa ka se ngu. Ku far mele au pisa. Ke fe per kai ko inga voi le. Le fa pe le ola ngai. Okay kwa. Ia por vai fe au foi. Au Yesu. Kufa kwa ala so foi la ia. Sila mai e lima a reto. E pasia e kufa ku ia au la so. Soli. Vai me ala so. O voi ese me ala ku por va venga me. Nama ska kwa mingi. A ka ko lau so. Pasi man kai
pasi me poka la me kai pasi me poka la me e fika ko la pasi foi ko inga ma foi fe au ma le kalisia ya me la siameng ya neta o so o le ko inge lo foi ngaluenga ne number 1 la miska ko fa penga fo ikens ma Brisbane so se me ia lo foi ngaluenga sa mo ko kasi o ko o they are number 1 lenga kai ila whainga ranga tō ina tia kono tō mama tina e o pepe mea mea e o le rile ka alo mai number 1 se me sa menge via le kua tufa kufa kula alo e tōna na le tala le leia Yesu Keriso tufa fatua tua le na ya Yesu kufa kali kongu ya Yesu awa le maso salo kesoli lalo ai kufa kali kongu ya Yesu tisira kau la kau areko umalo mal feau a ko le fifa fonga i sau launga ko pauana umaloa kufa lo la ko Yesu o io le areto le ola o io o le alofa si sila ka o la areto le kufa me la areto mo mua o la so o la to la tau le tua amen kufa me la areto lo nua o la tau le tua lo tele le li ma le malosio lo na mana Silvia a tatu fai tau tusilo e fese ono asfulu na o tangata e loto tele ile li e tango atu i oftau mai le tua e ana tatu le ftango fi oftau mai le tua ana tatu te loto vai vai a o tangata e loto tele ile li fa lango ile li e fa maoni fa momua le tua fa lango le ola ile tua a vatu le vinga ile tua a vene tala le leia le tua fa pulou le ulu pulou o faltanga a reto lo tolu e ai le sai o le paia patience of the saints amen e via letua for me it's a long suffering ele nau nei ai fai mal oli le o paia ai fai mal oli fai mal fia la au nei le tua fa ola i sia nganga maulunga le vingo le tua fa a reto na tasi lua tolu fa o le fatua tua i le tua fa maoni vai le sunga titi le fusi mau fa maoni amene viele li amene viele tua fa maoni taulanga fa maoni sfuluai sau le tunga tapunga fa maoni ai fa mua le tua a fa fela fa fe pa uma so la sas go fuai le atoa se alu ai marasia so fai me ato to lu mo le tua tato telefoni ai ele au mai le tua ni afa mea mo e mau no mai le tua le mea toa murmuri le nganga pa io le tua e tai ai taua a reto ye lima na tufa mai Yesu ya taua e ala ilo na toto pa e ala ilo na lofa taua le akape na me siamene fatali le akape te me maliwai o fatu lo tau ma la fa nauna fa la ventu pia sini o te mai lo o fatu ai oto na lo woti a tang a sili fo le kalisia o fe o eto o fe o e fe fai o la moe a umar vai aso o fe la moe me tala so to lua ya ma tu ai nga fasia porque ele fasia ko ai nga pele na ko ai nga oi ba le video la pue ma le kusi ai ya la vi fo a o mai Yesu Keriso ele ai se falo singa fai amen disse ka ile nga pa ia o le charity le upule alo fa po le akape o le charity o le fatino Miska ko ameng. Isi kei me vevesi ka ko le akape pe fier foi ngumela le foi ngumela. Au popole nga mea. Ai o si sila o ma vai au ya pe fier ka akape wa ve mole kua. E se ameng e viele kua. Vai nga mun muduri. Oi e lua. O ai e lua. O fengen fou. Male fengen kwai. O mal fe awale ko ni ka il ngai afi
O vai aku, ngai ako ki sangi mai. Wala uria le kalisia na fatali u pesfai. E fa o mal fea o ne fiafi. O mai le ka fai ka mal vanga mulmuli, le mau mulmuli, le fai mulmuli. Kusio, o saang mira fai pese. Le fai ka mal vanga mulmuli, kasi lua. Wala tau feu fo i le atu. Tumu i mea a tau mafasia. O i la tau na ai areto. Pe lima. E sila fia. E o vaku le kusa pe luas fuma o kupu afe le saor fai ngumela. Ka mai tane. Lima ngafi. Ele fa popo ai tina ma fa ngau. A fa popo umarai ai. E o vaku ma le lima afe. Ga kai soi fua maola. Wola. Ma onga lo pu mongi le kua. Fa kai kai la se fio ma Yesu ke solo ka ko di fa. Saul fam singonga e wola. Le temile nei olo taule taua le tua. Mai te tonu e o te toio le whanau le fine tawina. E fili mai ai le se lau whaasu mar whaafi. E leo tangata uma te tonu le kalesia a sa fitu sa moa tu tō tasi e sa wawali le se lau whaasu whaafi. Oi la tau. Whaorainga le tau. La tau e tau mar whamau. Whatauina ma le lau langa. Rata i leile anga i whiwhine. Rata tau pou i la tau. O e muli atu te mai mamo e me umai atu. Whatauina mai tangata. Whapopolo mo le tua. Le i loa le pelo la tau. E le tōna i la tau. Tangata anga sala pe yo e maa. Awa fufi e le ambe o tonu e le tau. O pei o Yesu e sa vavali le se lau whaasu afe. Tulai mai le sanda i loa wha manu le sa vavali le se lau whaasu afe. Le e fili mai le taimi le lei. Wai whamsinonga le amata i auma. Sa vavali le se lau whaasu afe. Peo tia fio le langi. Au la tau o whaporpolo le tua maliua mai la tau talaiwa. E sa mawali mala i fitu. Sauni le langi ma le ola i whai. Lau whamamoenga lea. Sa moa tuta. Tau le taua o le toi tula. Ma le wala au le toi tula e sutasi. Whaola ianga anga sa ili me whaola ina ta ua. Wana o Yesu e whaola ina. Sa pati wala uina ile au tia mai. Awana inga alo le wala au le toi tula. Me umar par palengoto. Alo sa ile le tua oe matatau ia teia. Sairi le tua loto tangata. Whalango lango i me. Tau,
le tua tātou tau. Pamalas. O lo soifua lo tātou tua. Ele tu la foia ele tua. Tu la e tau. Te whamalosi le tasi le tasi. Whawai le whalo whanginga mai le tua. Sau nia i tau la sefu. Awa le whalai mai. A e tau. Wala lati mai. Whamalosi pea. Sois Jésus. Amen.